Pada kesempatan nyoe lôn tuan ingin membahas bacut mau'izah nyang ulôn tuan beri judul bahayanya mengkhianati amanah Allah Subhanahu wa Taala. Berbicara tentang amanah Allah Subhanahu wa Taala merupakan suatu yang harus kita ketahui. Maka, dikala kita mendengar kata-kata wajib, perlu kita ketahui apa yang dinamakan dengan wajib. Yang dikatakan dengan wajib ini, ma yusabu ala fi'li wa yu'aqabu ala tarki. Barang-barang dikerjakan mendapat pahala, dan bila mana ditinggalkan, berdosa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka, dikala Allah Subhanahu wa Taala ka neuamanahkan bak geutanyoe selaku hamba, maka wajib lagée nyan talaksanakan perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Dikarenakan pakon? Dikarenakan Allah Subhanahu wa Taala nyang ka neuterapkan, nyang ka neuusulkan amanah nyoe kepada manusia, maka pantas dan wajar bagi geutanyoe talaksanakanlah perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Berdasarkan firman Allah dalam Al-Quran, surah Al-Ahzab, ayat 72, yang bunyi, Bismillahirrahmanirrahim. Inna aradna amanata samawati wal ard wal jibalu fa abaina. Wal jibalu fa abaina. Wa asyfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Yang artinya, bahwasanya Allah Subhanahu wa Taala ditawarkan amanah kepada langit dan bumi dan kepada bukit-bukit pun. Mereka pun tak sanggup menanggung azab, mereka pun tak sanggup. Dikarenakan mereka khawatir takut mengkhianati amanah Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian manusialah yang berikrar untuk menanggungnya. Sungguh manusialah, sungguh manusialah amat, sungguh manusialah amat dan lagi bodoh. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala dalam Al-Quran, pada dasarnya Allah Subhanahu wa Taala sigohlom neuserahkan amanah nyoe kepada manusia. Sigohlom Allah Taala neuletakkan amanah nyoe kepada manusia. Terlebih dulu, terlebih ilée Allah serahkan kepada makhluk lain, yaitu langit. Di ketika watée Allah Subhanahu wa Taala neuserahkan kepada langit, langit bak watée nyan nyang berbahagia. Langit hana mampu, langit hana siap jiteurimong amanah Allah Taala. Karena pakon? Karena takut diabaikan, karena takut dikhianati amanah Allah Subhanahu wa Taala. Beda that dengan nyoe. Lagée nyoe Teungku, apabila tateurimong amanah gob, nyan Teungku mudah tateurimong. Nyan namun payah geusampaikan kepada lagée. Lagée contoh Teungku, si A. Si A sampaikan amanah pada si B untuk menyampaikan kepada si C. Nyan namun si B Teungku cuba sampaikan kepada si C. Nyan Teungku, nyan Teungku. Maka jih, terjadinya kehancuran dan kerusakan sebabkan dengan amanah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Maka jih Teungku, bila mana lagée Teungku hana sanggup, bila mana lagée Teungku hana mampu untuk tateurimong amanah, maka jangan coba-coba teurimong amanah. Sebabkan dengan amanah nyan Teungku terjadinya kehancuran. Dikala Allah Subhanahu wa Taala ban neuserahkan kepada langit, langit hana mampu. Dan Allah Taala neuserahkan kepada bumoe, bumoe juga hana mampu. Karena pakon nyang berbahagia? Karena bumoe takut, takut dikhianati amanah Allah Subhanahu wa Taala. Di saat watée Allah neuserahkan amanah nyoe kepada bumoe, bumoe hana siap. Bumoe hana mampu, bahkan ditolak amanah Allah Subhanahu wa Taala karena takut dikhianati amanah Allah Subhanahu wa Taala. Di ketika bumoe hana mampu, Allah serahkan lom amanah nyoe kepada bukit-bukit dan gunong bandum. Akan tetapi Teungku yang berbahagia, rupanya bukit-bukit dan gunong bandum, tak satu pun yang mampu, tak satu pun yang sanggup menerima amanah Allah Subhanahu wa Taala. Maka, dikala watée Allah neuserahkan kepada bukit-bukit dan gunong bandum, hana mampu, baru Allah letakkan kepada yang dimakan dengan manusia. Maka manusialah yang menanggung amanah Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Maka itu, dikala Allah Subhanahu wa Taala ka neupeurintahkan amanah kepada geutanyoe, maka wajéb lé geutanyoe talaksanakanlah peurintah daripada Allah. Salah satu jih yaitu amanah Allah itu seumayang. Seumayang nyan merupakan amanah Allah nyang ka neupeurintahkan oleh Allah pada geutanyoe, maka pantas dan wajar lé geutanyoe tatunaikan ibadah tersebut. Pada dasarnya, teungku yang berbahagia, Allah Subhanahu wa Taala neupeurintahkan kepada geutanyoe seumayang. Pada dasarnya, seumayang nyan itu 50 boh watée. Diketika Rasulullah meununjok nibak Allah Subhanahu wa Taala deungon tujuan neujak seumayang. Bak watée nyan Allah neuseurahkan seumayang kepada Nabi Muhammad 50 boh watée. Ka kheueh watée Rasulullah neuteurimong 50 boh watée seumayang, sehingga neutrön Rasulullah meurumpok deungon Nabi Musa. Di saat watée meurumpok deungon Nabi Musa, neukheun lé Nabi Musa, "Ya Muhammad, pane tawoe lé gata, ya Muhammad?" "Lôn woe daripada Allah Subhanahu wa Taala deungon tujuan lôn jak seumayang." Ka kheueh nibak watée nyan neutanyong lom lé Nabi Musa, "Ya Muhammad, dumna seumayang nyang neupeurintahkan oleh Allah kepada umat gata, ya Muhammad?" "Hana lé, ya Nabi Musa, seumayang 50 boh watée." "Muhammad, 50 boh watée. 50 boh watée nyan merupakan cukup berat bagi umat gata. Sungguh umat gata han peubuet, ya Muhammad. Bèk lé tapeugah umat gata, kadang cit lôn sendiri han peubuet 50 boh watée." Ka kheueh nibak watée nyan, "Ya Muhammad, lakée lé gata, ya Muhammad, lakée keu lôn nibak Allah Subhanahu wa Taala." Beutôi cit kheun Nabi Muhammad. Sehingga pada Rasulullah lom meununjok nibak Allah. "Ya Allah, diketika watée lôn trön meunan, ya Allah, meurumpok deungon Nabi Musa, dipeugah lé Nabi Musa 50 boh watée berat bagi umat lôn. Sungguh umat lôn han jilakukan, ya Allah. Neubi keu lôn lom, ya Allah." Sehingga neubi diskon oleh Allah 5 boh watée. Jadi 45. Neutrön lom Nabi Muhammad meurumpok deungon Nabi Musa. Neukheun lé Nabi Musa, "Muhammad, kiban na kureueng seumayang?" "Alhamdulillah, ka na kureueng bacut, wahai Nabi Musa." "Dumna kureueng?" "5 boh watée." "Dumna jeuet?" "45." "Muhammad, 45 nyan merupakan cukup berat bagi umat gata, ya Muhammad. Sungguh umat gata teungoh han jipeubuet. Bèk lé jipeubuet, kadang jih kebanyakan ditinggalkan, ya Muhammad." Ka kheueh nibak watée nyan, teungku yang berbahagia. Sehingga nibak watée nyan, na kheueh sikureueng ka bolak-balik Rasulullah keu nibak Allah deungon tujuan neukheun kureueng seumayang, sehingga Allah terapkan 5 boh watée. Neutrön lom Nabi Muhammad meurumpok deungon Nabi Musa. Neukheun lé Nabi Musa, "Ya Muhammad, dumna ka seumayang, dumna ka Allah peukureueng?" "Alhamdulillah, ka lheueh that kureueng lé Allah Subhanahu wa Taala. Ka lheueh that neupeukureueng lé Allah, ka lheueh that neupeukureueng lé Allah, sehingga jeuet seumayang 5 boh watée." "Muhammad, 5 boh watée. Balek lom lé gata, ya Muhammad, lakée kureueng lom bak Allah Taala. Nyan 5 boh watée pula jih berat bagi umat gata. Sungguh umat gata deungon diabaikan, dikhianati umat gata, dikhianati deungon amanah Allah Subhanahu wa Taala." Neukheun lé Nabi Muhammad, "Ya Nabi Musa, walaupun droeneuh neupaksa lôn, neulakée kureueng lom keu nibak Allah Subhanahu wa Taala, sungguh han lôn jak lé. Lôn meurasa malée terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Karena pakon? Karena ka sikureueng ka lôn bolak-balik nibak Allah deungon tujuan kureueng seumayang. Lôn meurasa malée terhadap Allah Subhanahu wa Taala." Ka kheueh nibak watée nyan, teungku yang berbahagia. "Ya Muhammad," neukheun Nabi Musa, "umat gata ubit that, ya Muhammad, sungguh han jipeubuet 5 boh watée. Umat lôn mantong nyang ubit. Bèk lé 5 boh watée, meu-6 boh watée meukarat. Apalagi umat gata, ya Muhammad, sungguh han jipeubuet." Jadi, umat Allah mantong. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Pada kesempatan ini, kanda tilawati keluar. Kesimpulan, kesimpulan. Jadi kebanyakan abah dan tuan sampaikan nyan. Jadi beda selaku umat manusia, selaku hamba Allah, bèk keu lagèe nyan taabaikan, bèk keu lagèe nyan takhianati amanah Allah. Peue mantong nyang perintah lé Allah Subhanahu wa Taala nyang ka diterapkan kepada tanyoe, maka lagèe nyan bèk keu takhianati amanah Allah. Allah Taala nyang perintahkan bak tanyoe seumayang, maka jih talaksanakanlah seumayang. Walaupun seumayang nyoe limong boh watèe nyang ka diterapkan lé Allah, tapi yakinkanlah, pahala jih sama jih dengan 50 watèe. Bila mana lagèe nyan ikhlas dengan karena Allah Subhanahu wa Taala taseumayang, maka pahala jih sama jih dengan 50 watèe. Yang termasuk dalam amanah Allah itu, aneuk pula merupakan amanah Allah. Lagèe tanyoe teungku yang berbahagia. Bila mana ka dalam keluarga, nyan ka amanah oleh Allah pada kita, yaitu aneuk. Peue nyang amanah lé Allah, yaitu neujok aneuk bak dayah. Supaya pakon? Supaya nyan meunan Allah Subhanahu wa Taala bakal memberi budi peukati nyan nyang akhlakul karimah. Dengan gara-gara teungku tajok aneuk bak dayah, alhamdulillah, teungku na mata dan tuan. Na keuh nyang teubaca yatim deungon bak ulèe ridwan, takada watèe bak Allah Subhanahu wa Taala. Tapi andai kata lagèe, tapi bila mana hana tem tajok aneuk bak dayah, maka teungku yang berbahagia, jangan coba-coba, jangan coba-coba aneuk akan bantu ureueng. Jadi, meumada Allah mantong minta haba tuan di bak malam nyoe. Semoga peue lôn tuan sampaikan nyan beujeuet keu saboh ileumèe nyang pertama kali bagi pribadi lôn tuan sendiri, umum jih kepada seluruh santriwan maupun santriwati. Usikum binafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.